Tiprasa bwrwirokno baithang yakung bai bacharwna bagwi kotor yapri semung. Bolong tangbedekni montri Animesh Debbarmani manjakmung bai MDC Debojit Tripurani luajimung bai 1900 kg khwtwng bakjakha Uttor Mohoripur Buratoli amchaio tongnai Tiprasa bwrwirokno. Tiprasa bwrwirokno yak thantio teibo kwrak khlaina bagwi tei baithang yakung bai bachaui tisanani naharmung twinai tang salo Tiprasa bwrwirokno khwtwng bakjakha. Amchaini MDC Debojit Tripurani bini MDC fund ni rang bai 1900 kg khwtwng bakjakha. Khwtwng bai swnamjago Tiprasarokni riginai risa. Yak thantio Tiprasa bwrwirok teibo kwrak wngnani teibo swkangwi thangnani naharmung twinai tini khwtwng bakjakha. Tei o khwtwng bakmung pandao phai manjakha narwai okra wngwi bolong tang bedekni montri Animesh Debbarma. Bo pandao kok sana thangwi sai khna rwkha. Omo hai tang bwtang hamkraini bagwi simiya sakni hukumu mukumuno mwthangwi narwknani bagwibo khlainani nango. Abai baksa MDC Debojit Tripura bo kok narwkna thangwi bobo haino sai khna rwkha. Tiprasa bwrwirokni yak thantini samungno teibo pirnani nango, swkangwi twlangnani nango. Tiprasa bwrwirok jetwi khe sakni kolomtwi khibiwi samung khlaio, abo bai hoda dophani hamkraibo wngo. Haini bagwi yak thantio teibo kwrak wngna bagwi tinini o pandani bisingtwi Tiprasa bwrwirokno khwtwng bakjakha. Atwi hwnwi sai khna rwkha MDC Debojit Tripura. O salo o pandani bisingtwi Tiprasa bwrwirokni bisingo bo khao puito twilaimani mangpili bo haino dadak sidak kasui phaimani nukjakha. Abai baksa o pandao kwbangma Tiprasa bwrwirok phai manjagwi khwtwng nahalaimani bo nukjakha. পরিচালনা করছে এটা। আজকে আমি জানলাম, আমি যাবো আগরতলায়, জিজ্ঞেস করব কেন এখানে এসি লাগানো হবে না, কেন আরো পাখা লাগানো হবে না, চেয়ারগুলির মেরামতি কেন হবে না, আমি জিজ্ঞেস করব। এবং টিটিএডিসি কর্তৃপক্ষকে আমি ধন্যবাদ জানাই যে 1100 মহিলাদের আজকে সুতা বিলিবন্টন করা হবে এবং সুতা অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ, সবাই জানেন এটা। Chini to আমাদের কি হয়, শুধু yak bai tak bai, tabukbo chini bwrwirok yak bai no omo tago, tei yak bai tago hai. Mono bo ani thang to forest department, forest to buphang nainani, buphang ta tam phaidi, a kok sanani bagwi sini sai. Kintu buphang ta tam phaidi, hwnkhe to tam phainai bo tongo. Walai khok department se omo. Tarpore bo ang chongo je chini borokni bagwi livelihood project ni bisingo bwrwirokno kom porishrom bai auto loom ni bisingtwi rignai takni je manno, aboni kaisa somikha choli tongo tabuk. 10ta company no nungjakha, Coimbatore, Assam, Kerala, Guwahati, bibhinno jagani jara rignai, riguto taknai, amtwi company rokno ang naharwi bongni machine porikha nirikha khlai tongo. Ebong abo jokhon rignai taknani bagwi borokno chwng bibhinno bwthai rinai, Tripura rok bahai khe tak, Debbarma rok bahai khe rignai tak, Reang, Jamatia, Darlong, protyekta chini 19 hodani bwrwirok bahai khe chini rignai borokno chwng tak, abono borokno ang tak rinai nai. Once abo successful wngkhe, a machine forest department ni livelihood project ni bisingtwi chini bwrwirokno cluster swnamwi ang yapharnai hai. Aboni bagwi kintu 3000 bwrwino rignai tak rinani ang puila norok takdi norok kan. Kintu aboni feedback ang naharnai. Poroborti somoy forest department je machine twi phainai, abo khe norok nogot langmaya, norok taknai, mojuri mannai, rang ajiji forest department abono tlangwi Agartala, Guwahati bibhinno jaga chwng phalwi. So bwrwirok kwrwi, onek borokni bwsai nogo 10,000 maso income khai, chuak nwngo bo 6,000 ni. Ar 4,000 nogo tuli phai. Aro 4,000 bo bihikno bui, bihikno medical treatment khai te 2,000 rang khoros khai. 8,000 ses. Te 2,000 bai tha bwtwi tei mai chao no bai. Abo bai to chwng thangya. Ang uansuk naikha chini bwrwi rokno, chini Tiprajwk rokno jodi sonirbhor khai tisana hwnkhe borokni bo income ma khainai, abono no Ingraji bai livelihood hino. A livelihood o koti koti rang Tripura o thangnai 15 bochor, 20 phai tongo, kintu Tiprajwk rokni yago a rang sokpaiya khe. আমি চেষ্টা করব যে অন্তত এই লাইভলিহুড প্রোগ্রামের মাধ্যমে আমাদের তিপ্রাজুকরা যেন তাঁত বা বিভিন্ন অটো লুম মেশিনের মাধ্যমে রিগনাই প্রোডাকশন করে সেটা বাজারে বিক্রি করে তারা যেন উপার্জন করতে পারে, তার ব্যবস্থাপনা গ্রহণ ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট করবে। Oro kuphur hamjagya phano mano, beguni colour hamjagwi mano, kwbangma bazaro colour ni sima kwrwi. Jokhon ang khwtwng phalnaino sakha, "আমারে কয়েকটা কালার দেখান।" 150ta colour twi riphaikha, aro phai diborni jora colour naimang bokhorokni hinwi narkha dam man rakha je bo colour no ang painai. Are ang to chwla, ang rignai takya, ang rignai ni colour bo siya. Gana taknani bagwi bwswk khwtwng nang, rignai taknani bagwi bwswk choli khwtwng nang, abo ang siya. Khwtwng baknai khwtwng colour phunuk paidi. 150ta colour phunukman pore bokhorokni hinwi narkhan dam nangwi ang ma uansuk khai je colour ni obab kwrwi. Shesh porjonto Forest Department ni officer ni bihik khoroknwi khoroktham no nugwi ang ma swngkha,